Nongeye ndatanze mwiriwe na mwaramutse ku bakunzi ba BDI Info. Nshimira wowe wese umaze gukora subscribe kuri ino channel. Sinokwibagira nawe ama dufashe kugira ngo ibiganiro by'iwacu bishikire abana bariya. Ino munsi ndafise ico nkeneye ko tuyaga, ikintu c'ingenzi niko nocita. Murabizi yuko BDI Info ari urubuga twihaye ihangiro ryo kwama dutanga information canke intererano ku buzima bw'Abarundi bari mu Burundi eka n'abari mu mahanga, twongera tugira n'ico duterereye mu iterambere ry'igihugu. Ino munsi ndakeneye yuko ntabarambira, ariko nkeneye ko tuyaga ku bintu bibiri. Ndakeneye ko tuyaga ku kiza cama caduteye mu Burundi, canke ku biza vyama vyaduteye mu Burundi bibiri: kimwe n'ic'umuriro, ikindi ni ic'amabarabara mabi. Ndaza kugira intererano nterereye ko kuri ivyo bintu. Murabizi yuko mu Burundi dukunda guterwa n'ivyo biza, kandi ni bimwe bituma iterambere ry'igihugu canke iterambere ry'Abarundi risubira inyuma, ntiribe nk'uko vyari bikwiye. Mu Burundi buri nyuma y'imyaka mike turakunda kumva ngo ibihugu vy'Ubushinwa canke Ubuyapani canke Amerika ngo vyatereye amamodoka aya kizimyamyoto, zimwe bita ngo ni kizimyamyoto, amamodoka azimya imiriro. Ariko iyo hagize aho bifasha muri izo action bitegekanizwa, kenshi zirakunda gucererwa. Jewe nkaca nibaza impamvu bacererwa kuza kuzimya imiriro, nkabibura. Ku ntererano rero y'iwanje uno munsi, ico nkeneye ko tuyagako, murabizi yuko buri gihugu kiba gifise intara, kandi intara iba igizwe n'amakomine. Ayo makomine nayo aba agizwe n'imitumba n'amazone. Kandi ku ciyumviro c'iwanje, mu Burundi hatangwa amakori. Reka duhe kuri ico kintu c'imiriro. Mu Burundi hatangwa amakori. Kenshi iyo hageze kuzimya imiriro, umva ngo bamwe abazimya imiriro baba bacerewe bivanye n'iyo ziba zipakinze. Sinzi ko ziba zajabutse mu bindi bihugu kugufashirizayo, sinzi, ntabyo nzi. Ico nkeneye nterere no munsi si amafaranga turakeneye. Dusabe leta n'ibisata bizezwe kuzimya imiriro, buri komine barabe ukuntu buri komine izokwama ifise kizimyamyoto yazo. Arya amamodoka si ukuvuga ngo arazimvye cane, zirya kizimyamyoto si ukuvuga ngo zoba zizimvye cane, ku buryo Uburundi n'amakomine make nari ryaheruka kugabanywa, ku buryo Uburundi bwobura, buri komine yobura kizimyamyoto yayo yokwama ifasha mu bintu vyo kuzimya umuriro. Izo kizimyamyoto nazo zokwama ziri mu bibanza vyagenewe, ibibanza bikunda gushikirwa n'imiriro cane, ahanini ku masoko. Kizimyamwoto iguzwe si ikintu kimara imyaka 2 canke umwaka umwe ngo kice gipfa, si amavoka acabora. Zitegerezwa kwama ziri kw'ikomine, ku biro vya komine. Buri biro vya komine vyame bifise kizimyamwoto yazo, canke buri intara yame ifise kizimyamwoto zirenga zitanu. Kurya ababurumatari mwama mubamugira amamodoka n'abamusitanteri, ntimuze mwibagira amakizimyamoto kuko ari très important. Aho mu Kinama isoko iheruka gusha, hahiriye ibintu vy'amamiliyaridi. Kizimyamyoto ngo zaracerewe guhashika bivanye n'iki? Ama congestion. Zimwe usanga umenga bagiye kuzikoresha muri taxi. Sinzi ko basigaye baza kuziyoza umusenyi, sinzi ko basigaye bagenda kuzidahamwo amazi yo kuvomereza irengarenga. Nibyo tudatahura kugira kizimyamoto icererwa, hahere iminota 30 canke isaha kizimyamoto zitarashika aho hantu. Barakwiye rero, birakwiye yuko buri ntara canke buri komine iyo ariyo yose iba ifise kizimyamyoto zaba ziri muri ivyo bibanza. Buri soko iyo ariyo yose ikomeye nkuru ikaba ifise kizimyamyoto imwe canke zibiri, kugira ngo twame twirinda ivyo biza vy'umuriro. N'ahandi tuzokwama dusha duhishe ivyacu, habure n'abadufasha. Kandi n'abo bantu bama baduterera nibo baturemaza ivya gusa, bitera ubwenge buke. Leta yo yonyene muri arya makori itoza, nizere yuko haba harimwo budget yo kugura amakizimyamoto. None ahora agugwa? Ibi bintu ni ibintu bishika gake, yego, si ibintu vyama bishika buri munsi, ni ibintu bishika gake, ariko turamaze kubona neza na neza, canke muramaze kubona neza na neza yuko iyo bishitse bitongora, vyonona, kandi ari ibintu bitari bikwiye konona ku rugero rungana uko. Igihe isoko ya Bujumbura yasha, kizimyamoto ngo yagiye gufasha cane, canke ikintu cagiye gufasha cane, n'indege yavuye mu Rwanda. Ubu haraheze imyaka 10, ntikwiye, irenga imyaka 12 irenga. Uburundi ntiburigera bworoganiza kugura indege izozimya umuriro. None ga nshuti yanje, niyo twongera kuhisha iyindi soko isumba ijya ya Bujumbura, bizosha bigenda gute? Canke nimba ihaye irubakwa, mukaba mutariko mwiyumvira kugura indege izimya umuriro, kubera indege izimiriza umuriro uhereye hejuru itandukana n'utwo tukizimya tugenda ngaho tugatondera dushika dutanu, tuguma tuzimya inyuma ku mpome. Urumva? Icya kabiri, mu mabarabara no munsi ndaza gutanga akarorero ku gihugu ntakunda gutanga akakarorero. Nizere yuko hari Abarundi benshi bankurikirana bari muri Zambia, Mozambique, South Africa n'ahandi mu bihugu, na cane cane vyo muri Southern Province, barenze mu ibarabara rya Mpanda Uvinza, ibarabara rigoye cane ry'ibivu. Nta mezi 2 ahera imashine zitariko ziharura iryo barabara, zihagira neza. Ibarabara riri mu biti by'inzitane, mw'ishamba rikomeye, ariko kubera ko Tanzania bazi akamaro k'ingenzi canke akamaro k'ingendo, na cane cane ziba zikomakomeye mu bice nk'ivyo, leta ya Tanzania, buri komine, buri province iba ifise ibimodoka canke imashine bifasha mu guharura amabarabara. None ngaho mu Burundi, fata urugendo uhere ngaho i Bujumbura gushika mu Rumonge, iziri mu Rumonge ngira n'iminyororo yaravudutse, ntizishobora guharura amabarabara. Rirya barabara rya Rumonge ntiba rimeze kurya muri Tanzania babikora, bavuga ati buri komine iba yifitiye ikimodoka cayo. Genda ngahe Kigoma, Kigoma sintoyi, uraba ama mashini akora amabarabara bafise, ni inseke n'imvura ntizoharugwa. Kubera iki? Akanya kariko kose baba bariko barasekera kurya dusekera ingo z'iwacu, canke tubagarira, canke duharurira, bivana ukuntu mubivuga, ingo z'iwacu tukaziharurira kugira zigume zimeze neza. Kuko kurya baharurira utuyira duto duto, niko n'amabarabara arengamwo ingenzi canke arengamwo abantu canke aba étrangers, urumva, ziba zikwiye kwama zaharuriwe, canke abakwiye kwama yaharuriwe, kugira ngo bifashe abantu bafata ingendo kudashika iyo bagiye barushe canke bamenaguritse. Iryo barabara rya Rumonge ntikubise imyaka 10, tatu, dufate imyaka 10 riri muri projet yo gukorwa, n'uno munsi nta n'igice barakora. Kubera iki? Imashine zigenda kuzikora ngira bashaka genda bagakoranya iziri mu Burundi zose, zikaza guhongera hamwe. None iziri ngaha mu Burundi zose ziha zirakora rya Bujumbura Rumonge, umunsi RNN nayo yagize ikibazo, hazoca haza gukora izi? Ni ukuvuga kajya ka Bujumbura Rumonge kazoca kamaha gahagarara, hama baze kwintervena aho handi hazoba hagize ibibazo. Rumonge yonyene, rya Rumonge ibikwiye kuba ufise amamashini arenga atanu yabo. None amafaranga y'amakori aja hehe nimba mutigera mwiyumvira, canke leta nimba itigera yiyumvira kuvuga ati reka tugure amamashini, buri ntara izokwame ifise amamashini? Aba mu Rumatari n'abamusitanteri usanga amamodoka amwe yahevuye agapfira ku mabuye, amwe yatabaguritse amapine, yarapakinzwe, imodoka igapfa akantu gatoyi igasiparkingwa, kubera azi yuko arademanda bagaca bamurungikira iyindi Hilux. Kubera iki none mutokwiyumvira kujya mu demanda ama Hilux? Kubera iki mutokwiyumvira ati tudemande n'amamodoka zo kwama dufasha mu mabarabara y'iwacu? Bobo ntibanavyumva. Nkuko nigeze kuba ndabivuga, bagira ama Hilux abafise consumption imeze neza, akaba afise na suspension imeze neza, nta kibazo bagira. Iyo bariko baraharengamo muri ayo mabarabara ntibumva banyiganza. Rengamo nako ga Hiace wumve kazotabagurika mu minsi mikeyi, kandi bitari ngombwa. Intara iyo ariyo yose iba ikwiye kuba ifise amamodoka akora amabarabara canke amamashini akora amabarabara arenga 10 azokwama afasha mu bisata vy'amabarabara. Ariko iyo hageze igisata c'amabarabara, wumva ngo isoko twayihaye Abashinwa. None zirya nazo ziba ziryamye mu bisata vya leta, ziba zijejwe iki? Intara canke buri komine iyo ariyo yose iba ikwiye kuba ifise abakozi basanzwe bakora mu bisata vy'amabarabara, ku buryo ibarabara ricitse bataba bakwiye kwirirwa barahamagara Abashinwa, baca bikora kuri ba bakozi. Aha mu Burundi turafise abakozi benshi bize ibisata vy'amabarabara, mugabo ni gake uzosanga bariko bakoreshwa. Ico nico kintu Traoré harasumbya ibindi bihugu vyose ngaha muri Afurika, eka mbere no ku rwego rw'isi. Kubera iki? Traoré wowe yamaze kubona yuko abazungu atari abo kwizera canke Abashinwa atari abo kwizera, yatoye barya abantu nyene bize birya bintu, arabakoresha nkuko nigeze kubivuga. None ntiyakoze ibirometero birenga 2000 mu kiringo c'imyaka 2? Twe ngaha mu Burundi naho ibarabara ry'ibirometero ridashika 200 rikaba ryatunaniye, ibirometero bidashika 150 bikaba vyatunaniye gukora, kandi ari twigira jewe ibintu bica bimbabaza. Si ikindi, wumva Umurundi aho ari hose ngo twe ngo Abarundi turashoboye. Mushoboye iki? Mushoboye iki? Mwarize, ariko ibyo mwize mubiryamise mu ntuze, mu makaye. We wize gukora amabarabara, uraryamye, urakangaraye ngaho, ariko ugaca ugenda uragara ku bandi bantu. Bihora bimbabaza iyo mpuye n'Abarundi bamwe bamwe ngaha mu gihugu ca Zambia, uzaba bavuga ngo aba bantu bo muri Zambia ngo nta bwenge bafise. None wewe uba ufise ko vyakunaniye kubukoresha mu gihugu c'iwawe, ukemera kuza kubukoresha mu gihugu c'iwawe? Ubwenge bafise n'ubwo nyene bwo gutunga, ubwo nyene bafise bwo kubasumbya économie, bwo kubasumbya imigabo n'imigambi, bwo kubasumbya kujera igihugu c'iwabo, nibwo bwenge bafise. Twebwe rero, twe ngaha mu Burundi, nimba twizera yuko ibintu byose bizokwama bikorwa n'abazungu, kiracadufyese. Bwari ubwo butumwa nari nkeneye gutanga. Ica mbere, buri komine canke buri ntara iyo ariyo yose itegerezwa kuba ifise kizimyamoto zirenga 10. Buri soko iyo ariyo yose itegerezwa kuba ifise kizimyamoto. Buri soko nini yo izokwama ifasha kuzimya imiriro. Binaniranye, ikabura akazi, abavomera irengarenga baba bahari bakure, bazoza barayiriha, izoza ibatukanira amazi canke ibatwarira, ibashira amazi, kuvomera irengarenga canke kuvomera imirima, kugira ntizogume yicaye. Basi muvuge ngo zigumye zicaye, ngo amasoko adasha, ngo amapine azoca abora, canke ngo injini zinoke, canke ngo zigire ikibazo. Oya, zizokwama zikora mu bisata vy'indimo, eka no ku ma chantier zirakora. Kizimyamyoto ntiyakorewe kuzimya umuriro gusa, no ku ma chantier bakuyeko irya pompe, irya spray, amazi menshi bashobora kuyikotesha ku ma chantier, zikavoma amazi zikayatwara. Ca kabiri, intara iyo ariyo yose, buri komine iyo ariyo yose itegerezwa kuba ifise imashini ikora amabarabara, ziharura amabarabara, kugira ngo zizokwame zifasha muri ivyo biza n'ahandi. Muzombarira nico nivyo bintu nari nkeneye ko tuyaga. Iyi video ndayikoresheje telefone bivana n'ukuntu kamera yanje yagize ikibazo ca bate. Murabizi ko nagumye ndabivuga kuva hakiri kare, ariko none uwo munsi ndaronka solution yayo, sindayironka ngaha muri Lusaka. Yego, nuko murakoze cyane. Reka nshimire wowe wese wakurikirana kino kiganiro nguva ku ntango gushika ku mpera. Ntitwobivuga byose, ntitwobimara. Nongera nshimira wowe wese wakunze kino kiganiro. Nimba wagikunze, shirako akantu k'aka like, wongere ugire na partage. Ukaba ukiri mushasha, kora subscribe kugira ngo bizokwame korohera kuronka ibiganiro nka bino byoroshe cyane. Murakoze cyane. Hama nongere nshimire umuntu uwo ari we wese yama yadufashije kugira ngo ibiganiro by'iwacu bishikire abantu bariya. Ndamukunda cyane, murakoze cyane. Nimba nawe ufise ikindi cyiyumviro, shiramo muri commentaire. Nimba ivyo mvuze bishobora kugira ico bimariye igihugu, navyo nyene turakeneye muri commentaire, muri comment section, mugira ico bivuze ko. Murakoze cyane, love you so much. Mubandanye mugira ibihe vyiza muherereye mwese. Bye.